Minista mũveani wa mũuo wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwakũlya kwĩthĩwe na mũuo ĩvindanĩ ya maandamano ma Saba Saba mũthenyanĩ wa ũnĩ. Aineenea kanisanĩ wa Katoleki wa Saint Augustine Mwanika nĩ kauntinĩ ya Meru, nĩwakũlya maovisaa ma volisi kũthũkũma kwa ũĩkĩĩku nĩ kana kwaka na kũtũngĩĩa ũĩkĩĩku wa maovisaa ma volisi kwĩ ene nthĩ ayenda ala mekũandamana kwĩka ũu kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Joseph Kĩtheka nũkũelesya. Minista mũveani wa mũuo wa nthĩnĩ vaa Kenya Kipchumba Murkomen nĩwakũlya ala maendee na ũvangĩthya mĩatĩanĩo ya mũthenyanĩ wa ũnĩ ya Saba Saba, na mũno mũno mũika wa Gen Z, kũĩkĩĩthya nĩyetha ya mũuo ĩte na wanangĩko. Tunataka nchi yetu ikuwe ni nchi ya amani. Nawaomba wale wote wanajaribu kusema maandamano Jumatatu ama siku yoyote ingine yenye inapanga, kujeni kwa maandamano kwa njia ya amani. Na mimi nimesikia watu wengi wakiongea, yenye wanaongelelea peke yake ni polisi. Wanasema polisi hajafanya hii, polisi hajafanya ile. Lakini wale wanatuletea shida na wale wanatumia violence kufanya siasa ndio ambao wanaharibu nchi yetu. Polisi hawako katika siasa. Polisi sasa wanapata kazi ngumu kusimamisha wale ambao wanatumia fujo kufanya siasa. Mimi nawaomba Wakenya, nawaomba kwa heshima na dhati, tuwakatae viongozi ambao wanatumia fujo kufanya siasa yao. Turudi katika siasa ya amani, siasa ambayo viongozi hata kama wanashindana, wanasimama mbele ya mwananchi, kila mtu anauza sera yake, anaondoka, mwingine anauza, anaondoka. Mwananchi ni mwerevu, atajua atapigia nani kura. Aineenea kauntinĩ ya Meru kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi, Murkomen nĩwaumbũla nĩw'o ve na syĩko imwe itene sya kwendeesya kuma kwa amwe ma maovisa ma volisi kũtũmĩa vinya mwingĩ. Aikũlya ene nthĩ maiketĩkĩle ĩngĩ kũtwaĩĩsya ithokoo kavindanĩ kala me mĩatĩanĩonĩ ĩĩ ta kũvĩvya isese sya volisi na koti. Mnataka tuwache nchi watu wachome maduka? Tuwache nchi wachome police stations? Tuwache nchi wachome makotini? Sisi tumepewa jukumu la kisheria na tumepewa jukumu na nyinyi wananchi kuhakikisha kwamba wananchi wamekaa kwa amani. Na mwananchi yoyote ako na haki, ako na haki yake kufanya maandamano, lakini ikuwe ni maandamano ya amani. Ako na haki ya kusema, lakini maandamano yenye unaenda kuchomea ndugu yako duka yake, kupora mali yake, kuumiza mwananchi wa kawaida. Nilienda juzi, baada ya ile maandamano ya Wednesday, nilienda mahali inaitwa OTC, Nyamakima bus station, na nilipata wamama wengine wajane wanalia kwa sababu mali yao yote imeporwa, na ni mali ambayo walikuwa wanauza na wamechukua loan. We unafikiria huyo mama mjane akienda nyumbani analia, huyo maskini akienda nyumbani akilia, wewe kweli utapata amani? Nĩwenda maovisaa ma volisi onthe kũĩkĩĩthya kana nĩmaatĩĩa mĩao yoo ya ũthũkũmi ũndũ vaĩlĩte, kũĩkĩĩthya vai mwene nthĩ o na ũmwe ũnaũmĩa kavindanĩ kala mĩatĩanĩo ĩĩ ya mũuo ĩkwĩthĩwa yĩitwaĩw'a. Nimeambia askari wetu wakuwe wapole kama njiwa, wakuwe wapole na wazuri kwa wananchi. Lakini kama ni kupambana na majangili na wale ambao wanataka kuharibu mali ya umma na wale ambao wanataka kuua wananchi wengine ama kuua polisi, wawe wakali sana kuhakikisha wananchi wanadumishwa amani. Mnataka namna hiyo ama hapana? Mnataka nchi yenye polisi anafukuzwa? Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV.